Na gosogeri umwancho murigire bagataseni kia Ndizi TV bwaire buya sende no gosembere no gento ko kwego kia nemerberi tugana to ko kwariganiria ime ya TV itokurwa ketego ikira chinga kibune echi chinga kinanto komira na sembeo asentundende asekerenga gyo koene kia buna twanyere ko bato komanya senchire ubenge kigima hali agene to ko bagwateka ime na isko yorogongo ruwa gusikurwa ketego ikira chinga kechingura nanda sege kagetari gatambe lindo tunyare ko bato komanya amona inganya ko bagwateka. Wetera senchira ye mitandao ya ito mwanchum muligirani na bogoto bwatia buna Ndizi TV News Digital wetera senchira ya Facebook, YouTube Ndizi TV News na bogotera se website iti www.ndizitv.net rinu nyarakobago koe manya amange ni goto kubwatira na irabi garu yanchama koene kia buna chibicha amonelio gichago chira senchira wikiranu elitera negoro kwa Josephat Amisi na kwa ligani to nyarakobato gusanga amonaye Amayia abono mogoroba senchira gwinge Kigima Chinsa Ikomi umwancho murigari gago chaka kurwa se county ya Kisii anene kurwa se ward ya Kemukama se abamenyi kurwa se kenyore kyo yikarango banyareko ba wesokia na kubwatuka ebirengereri byabo gwetera senjiro kwe murungania para embe ye kurwa sensemo ya mulemani gocha se omoche olio friends se ward eyo ya Kemukama kubwatuka na barabo nigo batabire pare yanyareko bagego sareka kubwatuka nembure nyinge nyareko bagegotwa iyeire omochando ase obosombi bwabo bwa kirali tukoriga bamenye boigo banyareko baba komobolia omwamse bwe ward ya Kemukama malake matara ekobatera na mono mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati banyareko bakweneke buna okorosi gwe para eyo gwa chakirere mulioka ase kerenga gyo kweneke buna banyareko bako gusuye obosombi banyareko ba omochando asensemeyo detangro kwa mimi Yonale kurwa igale ngenda igochiwacha. Achire wikaga ikarango ga. Epara butoke topi egali yama yakwamira baka yabwatiro bakanse. Bono nande noneke bungo gyoga nanyoranga nande ya nasikere meka majikuligera linga nga yabwatwa. Bono nande naminya kire gochikuyeke bungo gaki. Abakami baminto. Mutale gotokonyera agantaka gasini nima kuruga bakari kabe ko mochanga kusaba abantu baminto mbaite chigartie cha chiro chitima tiko sango nya chiro ko taga cha ko yecha njiri ko etapi aminto gake baminto toko chama lieta nenguru kusakalia ara Somalia omwe musie ochore tua okurukunga nere matara mainya ochiro rari maro le para munesa legeta muna yabeire bono ro chigari chigasaino gokwama matanga onsi ari moina nturu chigenta chete gokora bono reno ya ta chore tuningi tuariko chora rino muntu mwao ningi Lietangoro kusentio kindo korukarango ipale korumalimani kwenda Bulesi enamba ya irungu ipale mataro kobugenda onyarosi omwe musie ito lakini ndari onyarosi getongo kera abuna nari gweta ni gari yane yagwamire bono etu amachore ta koreki nandi tukugwama iga ntori gweta bono nandi gocineka mugitasi nini ngaki bono togokora bono matanga buna ari tugata muina muntu obuliro gototichira no igatongeke gioka bono gasi ya rende ningi takoreta no mojangi kera kiteke mo etu amachore ta chikurara etaoni ari gosetigara etamanera ragwama buna kwameta bono umwe musie kwari gwanja imana agwamire tura kitangori gigose ningi Togo tigana na oroboti uru kurase wodi ya Kemukama gotokomanyigwa nga kubwatekana na embure nyinge eyegendete ko bagegotwa imese ya Kenya bono nigo yaire ekyombe kelia kyoborosia bwechipara gya Kenya gose Kenya National Highway Authority ekyanyara ko bagegoje sieka bene epara ekorwa ensemo ya Kisii uchia ase omoche okaplongi kubwatekana no goichora kwa oroche lwa Kipsonoi oroche orwo
banyara kobaro kubwatoka amache aye nyara kobaga kuriba anene para iyo kubwatoka ne kiombe kiboigo nigo kyanyara kobaga gosemia abaria bagenda tokoba gutumika para iyo anene ekerabaruchi asomo cyokero kabanyara koba bono bagweta enchera ya Kisii gose banyara koba bagwetera enchera ya Kaplong Loreti banyara koba bagwetera asomochi oikonge chebilati banyara koba goswase omochi okeroka na boigo ase bali baruchi ase omoche o Kisii bono banyara koba gutumia para ya Kisii Kaplong Sotik Loreti goika ikonge boigo banyara koba gosoa obogatagati bwa omochi obosongo ni gobono ekyombekyo yatabiringa nyara koba kwena na oroboti rwa bene chingaki baranyara koba kuigora para iyo bene chingaki amachi oroche oruo aranyara koba gakoirana inse ekyombe bune kyo kiakena kianyare ko bage kubato koroboti uruna gusike pare iyo wono bosemia gochia se bali bagento ko batumike pare iyo ngoti banyara ko bagocha engwana iyo ko amache na bwate naro chinguru chiaye togoska motwe nigo omurai bwense Dr. William Ruto anyara ko baga goikerana ase omoche oite na sanyara ko baga kora abarai bande somusangerekano bwa masabo oyo nyara ko korekana ase getige chigosori kia itena nigo omurai bwense agenda to ko bwatoka engwana yaye kolende gati yabali banyara ko bago kwana no moseneta bwe county ya Nandi Samson Cheragei oyo nyara ko bago togia oboterani bwa serikali ya Kenya kwanza nene ise omurai William Ruto asoko gendra gwikirania amaganio hechira cyamagendro iyanyarete ko baga kurira abakenya gati abo ntiganyare ko banga ko mwakera Ruto ngambye muno asoko ene kyabuna onyare ko baga kwiyeri harigori lioboyo liriri arenge anene egurube ene gokia saba Kenya asekerenga yokwene kyabuna abakenya banyare ko bagotwara lige salirene kubatekana na obulemi bwabo bwakera lituko. Excellency, we are proud of what you are doing for this country, Your Excellency, and we will support you sana. Ya pili, Mheshimiwa Rais, kwa sababu leo ni mambo matatu ni kuwa I want to support my sister Gladys. Hata sisi kule Nandi tuko na the biggest resource, Your Excellency, is mambo ya wanariadha. Now I want to thank you because you have taken a personal initiative. Many people don't know when you have come to power. Ule mtoto anashinda gold ni 3 million. Ule anashinda silver ni 2 million. Ule anapata bronze ni 1 million. Wale wana break world record unawasukumia 5 million na nyumba. Sasa hii mambo sasa, Your Excellency, we are proud, but there are soft underbellies ambaye inatakana tushughulikie kama mambo ya doping, mambo ya protection. Tumeona hii anti-stock theft unit wanatumika kuprotect watu. Your Excellency, tunataka tuombe our athletes, they are always exposed and we have lost them, Your Excellency, but we thank you for the reforms that you have done in the sports ministry, Your Excellency. Ya mwisho ni mambo ya universal health coverage, tunakuunga mkono, Your Excellency. Togendere koba tukubateria oroboti uruhigoro yetaro yaye omurai bwense Dr. William Ruto me county ya Kilifi anena sensemo ya magarini nigo abamenyi kurwase ekenyoro kya kwandomo babuka emambia ya bono nako oichanira kora ase banyara koba bakonyora omubere bwa omusubati oyo mohonyarete koba gukwera ase enyomba yaye kolengana na barabo omusubati oyo ole omonia bo munazi nigo nyarire koba gakomenya amono mwanji oye ase nyombe yase myake menge yanyarire bagwetana nyina boni go mubero iyo nyarite ko sebanya mubero iyo unyara kobago konyorekana obwate chingoma ase ebigoti engana kerokende yanyarire koba gego chakiwa go korerwa obotukini go bono nyina bo abamenyi benseme ibanyare koba bakoboria anene abantu bali bamete aschiamate cyabo banyara koba go twaro obwamate obuya na kerokende wesokya anene chingaki omuchando oranyare koba go korrekana go serio mana ase chinga au ime county yo ya Kilifi. Hiyo ni vibaya sana kwa sababu kama mmekosana na hamuelewani, afadhali mwambie rudi kwao, ama ikishindikana we hama mwachie nyumba kuliko kutoa maisha ya mtu. Siwezi jua kwa sababu mimi sikai hapa sana, lakini nimesikia tu hili jambo linakaja, lakini siwezi jua kama wamekaa hapa katika hizo nyumba za kodisha kwa muda gani. Nafikiri maswali ya uhusiano ni kwamba muelewane.
ukiamua nataka kuoa muelewane. Kama hamwezi elewana, basi ni afadhali mchukue mrudishe kwao kuliko kumtoa uhai. Hiyo ni makosa makubwa sana, hata kwa wazee hawezi kubali hiyo maneno. Sasa hii hali inasikitisha watu wengi sana, na hatujui tufanye nini kuanzia hapo. Lakini ni kwamba hii si issue nzuri yenye imetukia. Huyu bwana angeshikwa na akahojiwa vizuri ili aonekane kama alikuwa ana shida gani na huyu bibi yake. Hasengana erengete chisemi nigo abaiboli kurwase skuru yoboroso ya Sagana Muslim yegotoka ime county ya Kirinyaga mambia yarero banyarakoba bakorobekana asekere bagoteba serikali yanyarekoba gikubalina anene eskuru area ya junior secondary Sentunda ya kabere anene chinga kibone serikali yagenderete kobe kubwatoka obwena ni bwe skuru echo ko urengana nabaraboni go batebera se emyakebere bono nigo abana babo banyarekoba gotara se atambe elio kwenyorera echisemi echo chia junior secondary go babolire serikali nyarekoba ikwere gitambokero kya bwango na kwene kyabune nyarekoba gekubwatoka na kwenana amasomo gose chisemi chi skuru ejo ya secondary ase eskuru eyo elinda abana babo bagendere koba bagosirwa ase chinsemo ao gati yabo chisemi. Walisema hakuna classes, saa hizi kuna empty classes. Hizo empty classes wanataka ziende wapi? Alafu second, ukienda Lower Sagana unaambiwa classes zimejaa. Sisi tupeleka watoto wapi? Tunalilia mamba watoto waende shule, wapatiwe pahali ya kusomea wasome. Na kukiambiwa ni mbaya shule imepatikana, watoto wote wataingia kwa shule. Lakini tukienda zaidi hapo, hakuna mtoto mtapata asome. Hatuna shule, watoto wetu wako nyumbani, hakuna kwa kupeleka watoto. Kwenye tunapeleka watoto wanafukuzwa, hatuna pesa. Sasa na sisi ni maasura, tutapeleka watoto wapi? Shule yetu haina junior, mwaka ujao hakukuwa na junior, saa hii hatuna. Tutapeleka watoto wapi? Watoto wana mahali ya kuenda. Tukipeleka Lower Sagana wanasema kuna njaa. Tukipeleka Kangate wanasema wataki watoto. Watoto tutapeleka wapi? Na kesho wanaitio mtihani. Tutaenda wapi? Togosuka motwe nigo ekyombe kelia gaterete amariogo yogotindia kiana kada kianyareko bage kogendera amono bonyabi imeye chinsemo imense ya Kenya sobutugobokira rero nigo ekyombe ekyo kianyareko bage okora obonyabi obotindi ime county ya Mombasa asikanyareko bage kobabeka biara abakagerwa gwetania emerongo ene na batano batatu abo banyorekanete bagendete koba bagotumia nabo igokonia anene asiboigo bagenete ko babakonia amariogo aria atanjeri gati yabo shisha nonye nabo nigo abatenere bo muroberi obonyabi bateberingo barachiko bakugendera amuno muroberi yo elio kwene kiabuna oboni gwa gosobonia no botumeki bwa amariogo aria atanjeri gati yabo shisha bwanyare ko babo goikigwa omwelio. Up with the county to understand the circumstances under which this establishment was licensed, if indeed the license that we were shown is authentic, and like I said, it has expired. Ya kazi ya mimi nimeandikwa kazi hii shisha, mtu akitaka shisha na mtengezea na tumia tu zile flavors za kawaida zinatumika. I'd like to urge proprietors that the law is very clear. If you have an establishment, you need to operate your enterprise within the law. Shisha is banned. And as a multi-agency led by NACADA, we will not relent in our effort to ensure that the law is fully complied with. In fact, we will up our efforts to ensure that alcohol and drug abuse is diminished. Ime county ya Kisumu ensemo ya seme asekenyero kia lungu nigo abamenyikurwa asekenyero kyo bagenda ko bagoichanera omubaro omonge bwa obosagani oyogenda to bokwenekiwa akobwatakana ne kyombe kyobosalia ekyo ketaranyara ko bage kumanyekana koru gwikera bono korengana nabarabo nigo abasagani abo bakonyara ko bagosoa asemechi yabo anene Chinsa cyabo tuko chinga kibono bakonyara ko bagoikirania obibi
na gati ya banyara ko bagosamba chinyomba gwetera aso kubatoka amarube yoko gosereria seboigo bagonyara ko bagosangereria chibesa nigo bamenya bono bagena toko bagwichanere ngane yo asebaburiria serikali enene nyare ko kwenekia buna nyare ko kwirige tambukero kia bwango na gutinyo borembe omorembe ase ensemo eyo. Kaamuka nikaenda nikachukua watoto nikakuja nayo kwa kitanda. Nikasema afadhali nikufe na watoto wangu kwa kitanda tukikaa. Nimepata kama kijana yangu analia. Tena nimeuliza ati nani mtoto iko wapi? Anasema ati mtoto hata jui nani amechukua mtoto. Mzee si mwenye alikuwa anakosana na mtu. Alikuwa mwenye ako na furaha na kila mtu. Lakini ni mtu ashamfanyia hivyo. Hakuna chenye tunaweza fanya. Two of them have died, are deceased, and the child is still in the hospital. So we are appealing to the government to release us that the children that remains in this home are 10 children. Wanaandika barua hivi, milome Esther. Tumewatumwa tuchome nyumba, tuchome boti yako ama tuchome bwanako. Kama sio hivyo tuma 50,000 kwa hii namba. Waliandika namba ilikuwa ya Zain. They ask you to give them a certain amount of money, failure to which your house or your properties get burnt. Another one was also a letter written to somebody named a business person in Kagwel Beach, that is near Kisumu. He was also demanded 50,000. Ayongati yali mwanchu muri gatoka bato kwariganira ko basemesa yaito yama yenyoranga ensa eyamo ne Chinsa satochi abono botuko ngomera na morenere Evelyn Sera so kumanya ayama na yanda mange togendete ko bato kwariganira ngwa kirangambia mono aso kwenekia ngakwanyara ko boko bwatemero beli yaito kuru bwakete gati yabo Amayia hasenchiro bwenge Chinsa Ikomi ne mero beli menge togendete ko bato kwariganira kurubono na kogendera gati yabo Emisa Jumapili chinga kibono Josephat mokogoti agonte byanyere ko baga kwiyarigania asenchira yoboyi kenu nabageni baye belitkulia lero ekwaya ya St Mary's Mugonga yere ise buteneri we parish area ya Ugembo ngocha ale amonomorobelio we Misa Jumapili ase chidagika chinge chire moto tonyara ko batokubaterana amonera bigali nchama koeneke buna gochire wagochire go se eliogi amone chibicha chagochira asenchira yoboyi kenu literane kwa Josephat Amisi nako kaniryo buligeryo buya bwemerobeli imegata seni Ndizi TV tomerana litukolyangyo imemorobelyo bwensakia. Ndizi TV, Gusii.